Un critique a dit du film The Valley of Love que ça ne valait pas un Iclou. Je suis pas loin de penser la même chose. Encore pire que Zabriskie Point, Huppert Depardieu, de nouvelles victimes de la canicule. La vallée de la mort, mortelle comme la vallée de la mort, interminable, et Depardieu sous toutes ses formes, en pleine forme au pluriel. Une fresque lourdingue sur les méfaits du capitalisme qui s'étire sur 25 ans pour se terminer en Australie en 2025. C'est aussi attristant que fastidieux. Le film chinois est censé parler de communication, mais il n'y en a aucune dans le film. Interminable. Épouvantable roman photo, 25 ans qui durent les 3 heures les plus longues de ma vie. Interminable, on perd les personnages en route. Les histoires ne sont pas achevées. N'arrive pas à la cheville du Décaméron de Pasolini, qui était déjà un sacré nanar. Trop de châteaux forts, trop de sorcières, trop de monstres. Matteo Garonne massacre les contes de fées sans la moindre magie. Écœurant comme un gâteau à la crème fouettée. À TF1, on aurait appelé ça un accident industriel. À Cannes, on dit film d'auteur. Donzelli, on s'est battu pour ne pas y aller. Inceste de Demy, inceste de Truffaut, le tout passé à la moulinette de Donzelli. Le cinéma français n'avait pas mérité ça. Ridicule, grotesque, invraisemblable. Aussi ennuyeux qu'une promenade en forêt du dimanche, Gus Van Sant s'est perdu dans son propre film et filme ce drame comme un éléphant dans une forêt de porcelaine. Gus Van Sant a lu Marc Lévy, il n'aurait pas dû. Le McConaughey se suicide dans la forêt japonaise. Gus Van Sant se fait harakiri sur la croisette.